Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ 16-sı, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Slovakiya prezidenti Zuzana Çaputova Ukrainağa resmiy ziyaretke keldi. Prezident Volodımır Zelenskiynen körüşüvniñ resmiy qısmı Mariin sarayında olıp keçti. Eki memleket liderleri qapalı tarzda aytıştılar. Nasıl mevzularnı muzakere etkenleri daa belli degil. Zuzana Çaputova Slovakiya prezidenti vazifesini 2019 senesi iyün ayında başladı ve Bugünge qadar endi bir çoq Avropa devletleri liderlerinen körüşti. Bularnıñ arasında Emmanuel Makron, Angela Merkel ve Andjey Duda. O, Slovakiya tarihında birinci qadın prezident. Rusiyege qarşı qoyulğan sanktsiyalar lâğu etilmeycek. Birleşken Devletler sanktsiyalarnı Qırım azat etilmegencek saqlap qalacaq. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ Ukraina meseleleri mahsus temsilcisi Kurt Volker bildirdi. Kreml Minsk añlaşmalarını yerine ketirmegeni içün sanktsiyalarnıñ yımşatılması aqqında söz bile olmaycaq eken. Bunıñ ile o, MH 17 qaza davası iştirakçisi boyevik Vladimir Tsemahnıñ emiyeti qabartılğan, dep qayd etti. Onıñ aytqanına köre, Ukraina içün deñişüv qıymeti yüksek degil edi, çünki eñ esası, mabüslerni azat etmek edi. 2020 senesine devlet bücetini Nazirler Kabineti halq mebusları içün sentâbrniñ yigirmisinde cuma künü taqdim etecek. Bu aqta Yuqarı Radanıñ uzlaştıruv şurasında ükümet temsilcisi İrina Vereşçuk bildirdi. Onıñ aytqanına köre, daa bücet ve bergi qanunnamelerine deñişmeler kirsetmek kerek olacaq. Ükümet devlet qıtlığı içün eki faizden biraz çoqça ayırğan. Bu köstergiçke soñki yıllar içinde eñ alçaq deyler. Ağzariy aylıq 500 grivnağa köterilecek, bu tahminen 20 dollar. Bücet sformovanıy na dvoh bazovıh prıntsıpah. Bücet eki printsipke köre tizile, kerçeklik ve balans. Prioritetler, mudafaa qabiliyetiniñ pekitilüvi, tibbiyet islâatı, tasil islâatı, küçük ve orta biznesniñ destegi. Şunıñ içün mebuslarğa semereli işke azırlanmağa davet etem. Kerekli çalışıp, vaqtında bu bücetni qabul etmek kerekmiz. Men baş nazirniñ teklifini kirsetem, er bir fraktsiya ya da mebuslar gruppası öz suallerini azırlasınlar. Ukraina ve Avropa Birligi arasında birleşme aqqında añlaşmanıñ beşinci yılı. Ukraina ve Brüksel arasında bu hususta muzakereler daa 2007 senesi başlandı. 2013 senesi vesiqa imzalanuvğa azır edi, amma o zamanki Ukraina prezidenti Viktor Yanukoviç vesiqanı imzalamağa red etti. 2014 senesi Ukrainanıñ beşinci prezidenti Petro Poroşenko Avropa Birligi ile birleşme aqqında añlaşmanıñ iqtisadiy qısmını imzaladı. Tamam şu senesi Yuqarı Rada ve Avropa parlamenti aynı zamanda añlaşmanı tasdıqladı. Varşavada insan serbestligi riayet etilmesinden Avropada işbirlik ve telükesizlik şurasınıñ er yıl olğan muşaveresi başlandı. Eki afta devamında anda tolerantlıq ve telükesizlik sualleri muzakere etilecek. Bunıñ ile Ukrainadaki vaziyet aqqında söz yürsetilecek. Şu cümleden, işğal etilgen Qırımda ve Donbassta Rusiye tarafından insan aqlarınıñ bozulması. Konferentsiyada Avropada işbirlik ve telükesizlik şurasınıñ memleketlerinden biñden ziyade vekiller iştirak ete. Ukraina delegatsiyası başında Tışqı işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa. Tse naybilşıy v Yevropi za kilkistyu krain-uçasnikiv zahid. Bu Avropada insan aqları meseleleri muzakere etilgen tedbirler arasında iştirakçiler sayısına köre eñ büyük soyu. Avropada İşbirlik ve Telükesizlik Şurası pek çoq tenqit etilgeninen baqmadan, bugünde bu nezaret etüv missiyası, çatışma mıntaqasında bulunğan yekâne daimiy missiyadır. Ne Birleşken Milletler Teşkilâtı ve Avropa Şurası kibi teşkilâtlar daimiy bulunuvınen temin etip olamadılar. Qırımda birinci qırımtatar kitap yarmalığı olıp keçti. Aqmescit şeerinde biñlerce kitap arasındaki tedbirge 200-den ziyade adam toplandı. Yarmalıqta em büyükler, em balalar içün kitaplar bar edi, diniy, tarihiy, eglendirici ve bediy edebiyat. Tedbir çerçivesinde çeşit neşriyatlar ve müellifler öz kitaplarını da taqdim etti. Balaçıqlarğa eglendirici programma da yapıldı. Böyle kibi edebiyat bayramı tarihta birinci kere keçirildi. İştirak etken yazıcı ve şairler sayısı, tedbirni ziyaret etken adamlarnıñ sayısı ve internette canlı yayınnı seyretkenlerniñ sayısı bu kibi tedbirlerge halqımıznıñ ihtiyacı bar olğanını köstere. Adamlar öz medeniyeti, tarihını bilmege isteyler. Quvandım, mına bu tedbirni, mına böyle yarmarkanı teşkil etken, eşitkende çoq quvandım, çünki kitap oqumağa asılında men özüm sevem, balalarğa bu sevgisini aşılamağa tırışam. Men bilem, ne qadar çoq bizim kitaplarımıznı çıqaralar ana tilinde ve, elbette, mına böyle imkânnı yaratmaq içün men özüm azır edim, işte, yardımcı olmağa. Ukrainanıñ türlü bölgelerinden vışıvankalar sergisi, etno-şou, halq taqımlarınıñ kontserti. Varşavada ukrain etno-festivali olıp keçti, anda bizim mühbirlerimiz de bulundı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Ukrainanıñ türlü bölgelerinden vışıvankalar, elyapma fistanlar ve nesil-nesilden keçken ruşnıkler. Bütün bular Varşavanıñ bir zalında toplanıldı. Urbalarnıñ çoqusı 1947 senesi ukrainlerniñ Poloniyadan mecburiy sürgün etilmesinden soñ saqlanıp qaldı. Це, що залишилося в деяких хатах після акції Вісла. Bu Visla operatsiyasından soñ bazı evlerde qalğan şeyler. Bazı vışıvankalar bir zamanları memleket tışına çıqarılğan edi. Bir şeyler endi qaytarıldı. Bu bizim Vatanımıznı hatırlatqan şeyler. Meni imponує те, що люди зберегли, незважаючи на важку долю. Adamlar ağır taqdirlerine baqmadan, sürgün etilgenlerine baqmadan, olar bu vışıvankalarnı saqlap qaldı ve nesilden nesilge qıymetli bir şey kibi bergenlerini begenem. Milliy ukrain urbaları sadece manekenler üstünde nasıl olğanını köstermemek içün teşkilâtçılar etno-şou azırladı. Ziyaretçiler arasında em lehler, em ukrainler. Були здивовані, що існували такі гарні вишивки. Bu kibi dülber vışıvankalarnı körip ayrette qaldıq. Pek dülber el işleri. Yahşı ki, bu hazineni kelecek nesil içün bir kimse saqlap qaldı. Balalarıma urf-adetlerni ve medeniyetni köstermege isteyim. Spidnitsi garni. Fistanlar dülber, çiçeklernen olğanları acayip. Qomşu zalında halq yırlarını eşitmek mümkün, sanada ise milliy urbalarnı kiygen artistler ukrain oyunlarını oynağanını körmek mümkün. Zalda boş yer yoq, kontsertni baqmaq içün bazı musafirler turmağa da azır oldı. Nadзвıçayno vражена. Ayrette qaldım, duyğular pek çoq. Uzaqtan keldim, amma asla peşman olmadım. Bütün bu urbadaki örnekler, urba kösterilmesi, kontsert pek tesirli oldı. Bu pek büyük iştir. Ukrain etno-festivali Varşavada ilk sefer keçirildi. Приїдь, приїдь, мій миленький, настелютя подушок. Yuriy Banaheviç, İgor Antonük, Halise Zinedin, UATV. Çilide eki yunus balığını qurtardılar. Olarnı memleketniñ cenübindeki plâjda suvdan 200 metr uzaqlıqta taptılar. Olarnı qurtarmaq içün yerli sakinler, polis ve yanğın söndüriciler yardım etti. Eki saat devamında yunus balıqlarını suvğa yibermege tırıştılar. Yunus balıqlarını suvğa yibermek içün sadiyeler yapıldı. Evelleri de mında yunus balıqlarını tapa edik, amma bu başqa vaqia, çünki bu tür tek uzaq suvda yalday. Ayvanlar sanki oriyentir coyğanları kibi edi. Men olarnıñ üstüne suv tökmek içün qopqalar ketirdim, çünki ocam maña aytqan edi, olarnıñ teri qururmamaq kerek, şunıñ içün üstlerine suv tökmek kerek. Ukrain paraolimpik sportçıları yaldav dünya çempionatında birinci yerni tuta. Yarışlar Londrada keçe yedi kün içinde Ukraina cıyma taqımı 48 medal elde etti, 16 altın, 18 kümüş ve 14 tunç. Çempionatta dünyanıñ 40 memleketinden tahminen 600 sportçı iştirak ete. Ukraina paraolimpik cıyma taqımı erkânında 43 iştirakçi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.